Abamenyi bebunge ya South Mogrango ime county ya Kisii litkoria rero babawe sokia na gokoro kurobekana arene bali bakonyora obokoreri bubuwena asinyagetari ya Nduru level 4 eye magega ya ochi ubose obotutukano kwene kiwa asensemeyo chingaki emashini yabetege kunganywa asensemeyo gwika ase chinsemo cyake umbu eriokorwa obokoreri nabana nigo abamenyi abo bakora wano mwemsi omochore wensemeyo Dolphin bwari babere bakumuganya umugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kwene kiabuna ngoso arigati na kugayana enganeyo na kwene kiabuna enyagetari yabirege kwigorwa elinde obokoreri bobe bokogendereri wabo gokonya abana incho muri Keito Mildred Mumanyi noroboti urwasubwikirano Okorobekana kwa morembe nigo gwakorekana asensemo ya Nyamarambe yeremeye bunge ya South Mogrango county ya Kisii hasa bamenyi benseme yo bakorerera okwiguru kwenya gitari ya Nduru level 4 hase bono yabeire kegosiekwa asegeka niye maiga yo kunganyirwa kwe machine kurwa asenya gitari eyo uchi asenya gitari ya keumbu asabamenyi abo barenge no bororo igoro yengane yo nigo bono barwa ebirengereri byabo igoro yenya gitari eyo etuacha gokora maandamano are peaceful na intu maandamano itotabuga tisegi etuacha gosaba togosabe county yetu ya Kisii omugavana ito Simbarati akore egaseri aya management aire abuate a make sure igoire nyagitari yega goikira mambia elinde abaruwaire baruwarigwe intu enyagitari yega ige machine yarengega egokonya bangina kuibura bagacha koyeso kiegende abana inchi bakaroba kayetanga simba kama na gwansa kote babe n'abanyagitari barwaningwe abanyagitari baito no abandi bamenyetema abandi iskogali onde tanya ko barwani igo rero twachaga igabuna abagirango kworokyo bororo bwaito Boigoni go bamugania omugavana bwe county ya Kisii Simbarati gucha kurigereria engane yaiga asoboime na koigora enyagitari eyo asebono abamenyi batebire nige gokonya abantu abange abo bono batigarite no goichana asebarachi nyagitari tuango sabaiga omugavana ito Simbarati abantu bagochorete tari chisese na andira abantu okoregasi abantu abagukukurunya itali yasiekwa koranche kwa nkorengereri oigore nyaitari yetu na anda abantu bandi bakwana nga siasa bado egento tutaite ntotoko na magendero chinga kichigo ikachia siasa oche isikoga otebya abantu egasikwa bakoreire tokoteyo mugabana oyo chore tuna abantu bonsi babugirango na andi bakamwachikura chinyingi aigore nyagitari ye nalyo morembo ranche kena lituko abarwire bagochaga iganya gitari banyore gitege cyegire bairana abande barali maututi twale gote Simbaratiga twakoire mambi goika mambi enyagitari yaitego nyetari boigo utaona bile abagirango barabievu ase chinga kiecho nigo bono batebati bali gochagwa kana ebango bakenya gitari yegoirwe ase boigo bamugania omubunge bwensemeyo Silvana Sosoro gochakugayana engane yeiga asoboime elio banyore obokonyi bwa bwangu mnabono rero usurte yango na chubogirange ngima pakonye igoire karaya nyigore arontarengereri ntorengereri koigora mangana ya korenda mapati mpaka wakati ataifungua na aleta madaktari. Tuliona jana katika mtandao ya kwamba wameandika ya kwamba daktari warudi, lakini bahati mbaya wakaandika barua ya kwamba daktari ambaye ameajiriwa mmoja tu asirudi kwa sababu hajalipwa mshahara for the last 1 year. Sasa hiyo ni nini wamefungwa? Hiyo ni madharau. Jumbe yenda kutia somo jumbo ito Silvano Sosoro. Omweshimiwa Sosoro tafadhali to basako soyo buwa bagekara abantu babugirango mba minute na noro. Totaete tobwateri rube ga igatuakoreteire totaete ko kwabero omweshimiwa Sosoro. Arwane genteke kurubunge. Amanda mana yankonya genda tore mpaka ofisi yo mweshimiwa Sosoro tomotebi achake esegeyega kurubunge. Bali gani no mweshimiwa Simbarati wa make sure enyagitari yetu yabugirango yaigoiri. Kuripotelea Egeta Seni kia Ndizi TV litaliane Mildred Mumanyi.